Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Toi foila sátor mazé zibá Arkanor mazé Murung koum zibá niki asé, mura bútor táke, endilla yad asé, aksoriyot farar hañsa hañsa táke. Toi ítara de asé gelle 23 taríkor din, gelle hailla 23 tarík, 2 mac 2025-or din, Mondur elakar mazé kessú Murung farattú Murung cótor uore anik neeli. Ítara de asé, ítarar zuban loiyóre postar leikké, endilla Borma zubanot leikké, endilla bouta dóijje, dóriyóre de asé, ítara ki goijjé? Horotal goijjé. Añára Rohingya hotát horotal hoó de né, senda fiya goijjé de eriya. Toi kiyólla hoité gile, mein hóbor óilde, Mog Bagir cenelor mazé edduilla leikké, militerir cenelor mazé edduilla leikké, endilla oinno cenelor mazé edduilla leikké. Hóboror tahkik gorí failam de, ítara senda fiya gorédde kiyólla hoité gile, Murung hoó de zat íbare Mog Bagiye dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér. Beca beci ítarar fuain ókkol loizai loizaiyóre lara trenin dibolla loizai buli hoiyóre mari féler. Endilla Murung hoó de íbare ziyót foiyót mari féler. Endilla Murungor maiyafuaindóre rep gorér. Endilla de asé bola zuri dóriyóre de asé Mog Bagit gólibolla, trenin dibolla buli hoi 13 bosóijja óite 50 bosóijja foijjonto loizar goi. Toi endilla Mogor midiyar mazé uçí aiyér, hoó de Murungor fuain yar age kessú din age de asé 100 foijjonto Murungor fuain de asé Mog Bagiye loigiyé goi. Iínor de asé honó hóbor battiri no far. Toi iínolla buli Murung hoó de íba ziyata óiyore duniyaiye zani fare fán ítarar koum íbare fúrai féledde tolla buli Arkanot tákiyore ítara de asé horotal gorédde eriya, senda fiya gorédde. Aziya dahá zadde hálot mutafek Ruáingattú aró himmot ola de baád udde Murung hoó de íba endilla dahá zar. Kiyólla hoité gile Murungor fuain de asé bola zuri goríyore Mog Bagir mazé golar, ítarar fuain mari féler, ítarare rep gorér, maiyafuaindór dhoilla bodhoilla zulum gorédde yián bordac gorí no fari. Bormat tákiyore, Arkanot tákiyore de asé ítara ki gorédde, senda fiya gorédde, no dhorai. Aziya añára Ruáingar fuain kiyá Mog Bagiye faileyó loizar goi, nizam mari táke. Militeri faileyó loizar goi, nizam mari táke. Uite faileyó loizar goi, nizam mari táke. Añára honókkan kiyót zai no farir, ekconor mazé zai no farir. Kiyólla? Añára dhuwá komzur de tolla buli. Añárattú lekóiya ódde gal maroiya beci, kintu dhuwár bol ola hom. Yiánolla buli añára ki gorí no fari? Ekcon loi no fari. Báfi soó mor báiyain. Murumore zulum gorédde yián Murumottú bordac no óiye dar. Ebar añára Ruáingar kessú de asé híjara ókkole, Ruáingar de asé kessú demak sára maincór fuain fuzzíyain de ki hoó, hoó de añára Mog loi miliyóre táikkum Arkanor mazé. Endilla añára Thungking sáfor de asé, zibá Lalfua hoilé hoó, Dhula hoilé hoó, zibá Borguar dhoilla uggúa Mir Ahmod Sidiki né ki hoó de yá? E Borguaiya de asé edinna social midiyar mazé kilip diyan saijjé. Mog Bagir loi bóle mille, Mog Bagire ítar de asé 14 guccí zin maiyafuain asé, ín beggún Mog Bagire diyé, biya gorai diyé. Te Mog Bagir loi miliyóre de asé, fothú rothú maijjé, endilla dhoilla bodhoilla hotá hoiyóre de asé, social midiyar mazé kilip uddá lamaiyé de dahá zar diyan. Hétolla hoitó saidde, ebar Mir Ahmod Sidiki zibá niki hoóra Borguaiya, íte de asé zodi Mog Bagir loi mille hoiyóre social midiyar mazé sínare kúliyóre zodi kilip lamadde óite gile, mor Ruáingar buzó de báiyain onoráre hoóidde, ítar zibá niki dhoóñr bazi asé, zibá añárar Thungking sáf, Bormar 25 zonolla de asé Argentina kuúrar mazé kes tuillé buli hoiyóre duniyar agagura kúci banadde ódde intarviu dedde, íbar de asé Dhula, zibá Mir Ahmod Sidiki hoór íte eriya. Te matta endilla maincé zodi Mir Ahmod Sidiki Borgoiya zodi hoódde óite gile, Mog Bagir loi mille de óite gile, te añárar mein ducmon fottí uggúa Ruáingaye zano de ki Mog hoó de íba. Borma koumore muúntu de asé dháli saippá estemal gorí zulúm goijjé dé mein honnúa, e foijjonto zulúm gorát asé dé zaga bozagar fara ókkolóre tulí di di, ítarar só sommottí loizargói, ítararé kemot golaiyóre Arkanor mazé e foijjonto lagatar zulúm gorédde íba honnúa Mog bagi. E Mog bagilloi zodi añára Thungking sáfor zibá Dhula, Mir Ahmod Sidiki zibá Borgoiya asé, íte zodi millé hoódde óite gile, ítar kilif onorá fúni faribá. Zodi soódde óite gile aññí tulí di faijjum, añárar koumor báiyainde galali goríbou hísabe nuaní. Fúniyóre bicí afsús lager. Zibá mein ducmon Mog bagi asé, ítaralloi zodi Thungkingor de asé Dhula millé hoódde óite gile, ebar Thungking sáfo Mog bagilloi millé de yían sóbut noó néki? Toi ebar kes zodi uitará militeri Arkanoré eri di giyé goi, kes uitarálla tuillé de yíanolla añára kúci banadde óite gile, añárar ducmone zodi añáráre lagatar marat táikke de óite gile, e foijjonto endilla Busidongot, Mondot, endilla Busidongor Atta Baingot zaga bazagat manúic ókkolore farattú tulí dili hoto dóilla zulum ókkol gorédde, hodún hodún thiañ há feledde, eto dóilla zulum gorédde. Baujudiyó zodi Mog bagille zodi añárar ektivis ókkol milat táhedde óite gile, ítarar maa boinain beggún Mog bagire dedde óite gile, Ruáingga koumor personal ducmon zibá asé, ítaralloi ítara zodi miliyóre ham gorédde óite gile, añára Ruáingga koumor mosálaré muúmikká añára hál gorí fariyúm né? Yían tuáñráre tuáñra báfi só sai. Beci afsusor hotá. Arjentina kuthor mazé de asé kes uiththé 25 zonolla, dui zonoré lama félaibolla kucíc gorér. Arjentina kuth ki bekuf néki? Ke, giya de asé, kesor mein de asé, forika di óiye de honnúa, suiccani ódde. Ó tingiyo kiyólla, ítara hókumotor mazé accíl de étalla bóli éttor mazé. Ítara zaga bazagar mazé ordar diyé de Ruáinggare mariyóre Arkanottú niyalai dibolla. Toi aró de asé ítara dunizonor uddá basaibólla kucíc gorér. Ze Ruáinggar ektivise kes tuillé bóli hoiyóre ítarare arrest warrant ítaralla niyalaiyé bóli hoi kúci gorér. Baade ze duwá de asé mein ducmon asé, e dunuware niyalai félaibolla kucíc gorér. Ebar zibá Ruáingga koumor ducmon zibá Mog bagi asé, ítaralloi de asé time to time miliyóre de asé ham horosó gorér. Ítarare basaró. Ebar Ruáingga koumore Mog bagiye thaime thaime ódode marar hoiyé, góttu niyalai féler, farattú niyalai féler, Ruáingga koumottú wá dara hoité ehón Arkanor zobinot nái. Éilla gorí félaiyé. Baujudiyó Borgoya tará, Borgoyat de asé, zibá dhoóñr bazi asé, ítara Mog bagilloi miler goi. Beci afsusor hotá mor báiyain. Toi endilla arekkán de asé onorár muúntu hóbor tuli ainnóm. Arkanor mazé, ehónor thaimor mazé nizor fara sáriyóre, hín Moge leikké diya. 5,70,000or uore de asé ehón rifuzi boinné. Mogor dec banat duwa. Hána fani no far, nizor gór bari nái. Hín Mog koumor hotá leikké diya, Ruáinggar gín noó. Ebar báfi só, hon hálot. Etólla Ruáinggar sommottí ziyót faiyé yíyot mani hári loi, loi zaiyóre dergói de hoçé. Mog, ziín pablik ókkol rasta rasta zúrer, Mogor dec banaiyé bóli hoi, ítarare hába diye diya. Kendilla onorá thaime thaime dekór, Ruáinggar gari hoó, Ruáinggar bari hoó, Ruáinggar tottá hoó, Ruáinggar de asé saikel hoó, zeto dóilla ziníc asé, beggín loi zai loi zaiyóre ki gorí féler? Baár mikká Mog bagiye besi féler. Endilla Mog bagiye aró ki leké? Ziín de asé gura gura koum ókkolor, toi ICRC r riport eriya. 5,70,000or uore de asé rifuzi boinné Mog koum ókkol, hána fani no far, gór bari nái. Beci lamba gorí leikkó. Toi báfi só ítarar hálot hondilla guzoredde yían. Te ebar ar dusára nombor hotá óilde, nisor post ziyán asé yíanor mazé lekédde, duniyait de asé Mog bagire elzam lagai no fare fán. Ki leké? Mog bagiye de asé, endilla Kuñi asé, endilla Sakma asé, endilla Mog koum asé. Itarar farailla ziín niki asé, itaráre Mog bagiye ki der, fara fara zai zai hátiyar der, training ó der. Kiyólla hoó de, duniyaye hoibó bóli, pablikore kiyólla hátiyar dor, training dor, en hoibó bóli, aró endilla gura gura fuain ókkol loi zargói, dhoóñr dhoóñr burá manúic loi zargói, 13 bosór zoite uor mikká eriya. Loi zargói de inor de asé duniyaye elzam lagai no faribólla bóli Mog bagiye ki leké? Hoó de, ítarare de asé, endilla musolmanor hátiyar dóijje de party ókkol, ARSA asé, RSO asé, endilla ARA asé. Hoó de ítara de asé aiyóre, ANDF asé, hoó de ítara aiyóre de asé hámla gorí no fare fán, ítarare mari no fare fán, ítarare marile ítara nizor nize sómali fare fán. Planning hoçé lagai diyé deikkó né, Ruáingar fiçor uore. Mog bagi basibólla lagai diyé de fiç har gán, Ruáingar gán. Ze Ruáingar duála e haddó asé, inor fiç lagai diyé Mog bagi basibólla. Te endilla ziín Morung ókkol Mondur elakar mazé ziín sendá fiya goijjé de asé, Toi itará óilde hon hon farar Murung. Mondor uttore bóle Siu-e fara, Kaingri fara, Saiduna Kuasung fara, Nera Gaing fara, baade éilla Ruedaing fara, Lemru Kesi fara, Kundaing fara, Murung fara, Murung in eriya. Toi fara inottú aró ki gorér? 13 bosóijja óite 50 bosóijja foijjonto Murungor fuain bad no der. Mog bagit dóra feledde. Toi Samma ódde kúñte furaiya Mog bagir mazé. Cótkara de asé ehón Mondu Busidongor mazé cótkara 60%, 70% Samma ódde kúñi Mog bagir fúañti. Toi endilla Aikka hom mazé yó de asé ehón militarir hálot beci hóraf, maramari beci soler, manúic ókkol beca beci rifuzi boner. Toi ar de asé militari abar Aikka hom mazé planning loi hoódde endilla hóboror mazé uri aiyéra. Aikka for ziyólottú de asé, fuain ókkol, bura manúic ókkol, hoicca manúic ókkol, militarir mazé gólaibolla de asé, ehón program cúru goijjé buli hoór. Toi yiánor mazé de asé, manúic ókkol beca beci ferecanir mazé asé. Toi endilla de asé, arekkán nisottú post tulle de yián. Myanmar nengen de asé, sazai uzi tana ziyán niki asé, yiánottú leikké de statement eriya. Zine de asé 2025or mazé Takusuman Samuel de asé pray goríbo, ítaralla de asé kanun eriya. Keén keén goríyore de asé cók goríbo de yián eriya habos. Toi bad baki dua goijjó mor báiyain, Arkanot ziín niki Rohingya Mondu ódde Busidongor elakar mazé agagurat baki roiyé, iínor uore beca beci zulum soler. E muúntu Romzan aiyér, itarar hon hálot óibo de, manúicoré de asé kemp gólaibolla buli Busidongor atthá báingor mazé yó ar de asé duiyán din baki asé buli hoór, ítaralla kemp toiyar ói zargoi bóle. Badhaka House ziyán asé, yíanor mazé Fanzi bazaror fugottú kemp de asé toiyar ói zargoi. Endilla Fanzir uore de asé kinése asé, eçiye baindé buli hoór kemp. Manúic de asé kempot gólai félaibolla. Toi kessú manúic de asé dáiya zaibolla buli program gorér, gañththí buska bañdí félaiyé. Toi Mog bagi aró hoinla cúndoijja planning gorí diyé só mor báiyain. Zaga yíanottú hóbor loiyí de, gella hailla. Toi manúic ókkolóre hoiyé de ki, tuáñrattú zudi Bangladec zagói foredde óite gile, tuáñra zaigói faribá, age de asé goru ziín cócommottí asé, iín de asé, tuáñra ki goró? Bendúlar mazé zaiyóre eçe de asé Mog bagir ejen ókkol asé, kumpáni ókkol asé, Mog kumpáni hoó, Bangala kumpáni hoó asé. Ítararé besi besi thiañ liyaiyé goi, tuáñra de asé zaigói faro fán. Cúndor gorí zulumot no foro fán. Toi kessú kessú maincé de asé ziín goru cócommottí asé, iíne besi féle zai zai. Toi aibíccote ebar Mog bagi lok faile ódode thiañgún loi féler. Ebar Bangladecór ikká zaibíccote yó lok faile thiañgún loi féle. Hondilla cúndoijja planning só mor báiyain. Toi étalla onora dua goijjó, Arkanor ziín Rohingya mozulum maa boináin asé, ítaralla, ítarar hálot beci hóraf, hoibálla honikkáre rasta no far, honó net no far hoibálla. Toi étalla añára de asé kessú no dekídde. Ki bafe zulum goré.